Jola sithethwa zonke bentinithembisa ukunibalisela into yoba ngobani omankunsela abavalelwe phebhongweni prison eKokstad. Ukushwankathela nje impilo yapha. Uza kubuthonga ungabufumani utyiwa zizono zakho. Bekuphethe ababantu wababulala. Asikho apho ke apho sikhona sizothetha ngabantu abavalelwe kulabhongweni inhlobo yabantu abapha benzeni sebezibhaqa besebhongweni. Kunendoda apha kwakuthiwa nguThozamile Take. Waphiwa nickname kwathiwa nguSugar Cane serial killer. Wabulala abantu about 13 ngowale Eastern Cape terrorizile nje Eastern Cape neKZN. Wabulala abantu abayi13 owes 14 wasinda ngonkosi indincede. Aba bantu beke bahoha ngongathi ubathembisa ngamathuba omsebenzi. Aba rape ababulale sebenzisana negirlfriend yakhe. Ababulale athatha imizimba yabo ayoyilahla kwiSugar Cane. Lo mizimba yabo xa ifunyanwa ke ibingathi beke bala nje ne distance meters ezaphathi because baba ngathi ziya about 50 meters apart ezi bodies ezi zabantu aba. Nezo sivana zabo zibhebhetheka duze nemizimba yabo. Ugwetya 208 years wagwetya neminyaka eyi13 endathi xa ndiyibuza ngelo xesha ba ifika njani kuba kuthiwa umuntu ugwetya boma 13 years 200 and something because akazuyiphila lo minyaka. Hayi bazama abanikazi bezinto ezikundiphendula ukundibali undixela explainela bezama nje explain into enga-explaineki. But nje ulapho usejele yindoda ibithi bikujonga naxa ise TV ubujonga ecaleni ise TV ebengajongeki. Ndinayo into ethi noba imeko yakho ayisekhonhle right now because kuthiwa mos noba ungafika unomzimba ukhulu phele kancinci pha ebhongweni hayi uza kwehla kancinci umzimba uzalahla nje kancinci umzimba. So why decision njalo is because beke benabazama ukumi-interviewer hayi akavumanga uthe nje kwangoku akekho ready. So ndayicingela uba ngahla akekho nje semekweni right ethandekayo uThozamile Take. Siphume kuye. Kunendoda apha uThomas George, nguGeorge Thomas, yi-28 igangster leader leyo eyase Cape Town. Hayi uterrorizile la Cape Flat. Nhlobo naye iphike ngokungayicinga xa sithetha ngegang leader apho inhloboni yecrime ongabuye yayicinga bekephathe parcel yayo. Ngumuntu owathi mhle banjwa yaduma iCape Town. Bebhiyozela ukubanjwa kwakhe. Ubanjwe 175 years yena waphiwa life sentences eziyi7 naye. Ayikho into akangayenzanga ke. Ndifuna ukunixela aba bantu ndithetha ngabo apha ekugqibeleni kwevideo yami sizasifaka ivideo zabo bacula iculo elinye ibafaka kugcina ibhongweni. Baxolisa kuma victims, baxolisa kwi families zama victims kwaba bangakazange bababulale. Nje abantu ndithetha ngabantu abakuthiwa xa ndithetha ngokubulala andizuthetha ngomuntu obulela umuntu oyi1. Xa ndithetha ngoku-rape andithethi ngomuntu orape umuntu oyi1. Ndithetha ngoba zi-serial ntontoni aba ngo-notorious besithetha ngabo apha. UGeorge Thomas lo wayeyigangster enkulu kakhulu umaqhuzu wazo pha kulanto la Cape Flat eWestern Cape. Hayi bophumani kuye. Kukhona omnye waselisuthu ke ngokulona nguWilliam wayebiza uMafifi yena. uGeorge yena wayebizwa uGeveld ke nguViolence nickname yakhe leyo. Lona ke ngokusithetha ngaye apha nguWilliam uMafifi nickname yakhe uMahlobane something like that ngumsuthu ngwaselisuthu. Yena wayeyi-serial rapist ndingatsho because warape abafazi about 7 wabulala nokubulala apho kwakhona ne-kidnapping charges nani. Ndithetha ba naye uyaxolisa ibeleke batla ubuwa suthu akibuwa kana so that libasuthu bakanqani bakhona hunkutlwa o rekering. Ona ubulayile arbita ayeza mifirifiri ye kaufela. Ugwetywe i140 years naye ukulanto yala Kokstad. Hayi ke phumani kuye nize komnye. Kukhona apha umuntu kwaye nguphunyuka bemphethe. Usibusiso Mzimela. Hey, yabona abantu abakhumbula iprison break ndingatsho nje ndithi akalafika mos kuMichael Schofield but nje unayo because wayengiphunyuka bemphethe ngumuntu owaqhwesha bekeqhwesha kumajele ahlukahlukile lawo kuthiwa waqhwesha kumajele about 9. Thetha ngomuntu oyi1 apha bebethi wathi nini xa omnye wama officials we-SAPS ebuzwa ngento wathi hayi lo muntu usihlambalazile lo muntu usihumiliatile lona ngumuntu bekeqhwesha sezandleni right underneath their nose. Phunyuka bemphethe loyo hayi ke yena bekedila ngezemali. Ukhona kwezezinye ukhona ko-hijacking ukhona kwi-robbery but eyona nto beke specialize ngayo ngoba ngane attempted murder ikhona but eyona nto beke specialize ngayo kakhulu i-heist. Dila ngomcimbi wemali yena phofu ke athi xa keqhwesha uzaqhwesha yotshontsha imoto xa ketshontshe lo moto akayitshontshile uyahamba uyoyithengisa unemali uyaqhubeka impilo uyaqhubeka. Ndithetha ngomuntu oqhwesha kumajele ayingaphi about 9 yena uSibusiso. Hayi igama lakhe nickname kwakuthiwa nguThilili nje na Thilili. Hey, phumani kuya. Basaphila abantu ndithetha ngabo ne bakulanto la Kokstad basemgcini bayazithethela ngomlomo wabo bexolisa. Hayibo.
naku kwenzeka niyamkhumbula ndithi Ananias Mathe yena ke waduma ngoba ngupetroleum jelly ngoyindoda eya escape ithambise iVaseline uyiyo leyo lo muntu lona ne into yakhona even yake yathethisa because azange besho whether wancedisa uku-escape okanye wazi-escapela but nje waduma ngoba uyindoda eVaseline eqhweshe ejele ngeVaseline. He is the first man ukuthi apha eSouth Africa kuthiwe uqhweshile. Uqhwesha ngani? Uqhwesha uqhwesha ithambise iVaseline eqhweshe Simex ke ngoku ePitori. Dilibela ukutsho uba usibusiso yena ngwase KZN ngoba nimele ndibatsho uba ophi ngowaphi ngwase KZN yena lo sithatha ngaye kuMathe yena ngowase Mozambique Mozambique le yena waye serial rapist specialize ngokudlwengula abafazi khona ke ne-attempted murders ne-murder nani wagweya iminyaka 54 yena uMathe ngebhadi lakhe uze watshona lapha eqhwesha ke naye engadlali uthese ke izama lo ntonyana yakhe khona phebhongweni kwathi waqhwesha nadongapha uze wabuya sweleka ke eswelekela phi eswelekela apho ebhongweni. Usibusiso yena ugwetshwe iminyaka about I think in total about 98 but 89 yiyo effective sentence yakhe leyo. Hayibo yena kuMathe wayesaziwa ngoba nguMr Vaseline ayini ke ngoku kukhona omnye omtsha oke wathethe okusani yena ke ngoku uyatrayela unawo masithi amanye amatyala akhe but yemsephe ebhongweni uyatrayela ne etrayela nje Ubani yalikhumbula istory esimasikizi esaba abantu abavele kwenziwa nje ubhubhani kwabulawa abantu abayi18 kulanto yalala usikisiki kuke kwathetheka ngelusikisiki nalapha kuMadlanga Commission lapho bosuminister Mchunu waye yakhona ezathi kwakhona nento ezingathi uBrown Mkhotsi kuma WhatsApp chats nani encokola noKhethi ivezile nje into lapho lo sikisiki leyo murder massacre leyo lo abantu abayi18 umastermind wakhona umaqhuzu umuntu orchestrator lonto leyo kuthiwa naye ke ngokupha igama lakhe ngumzukisi Ndamase naye ke upha ke so phansi kwalento basimane siyiwandari ndoba ibuKhethi uzathini usa appear ecourt emthatha umane suka khona phebhongweni ayokuvela khona emthatha yena umzukisi lona so ndicinga into bandizamile nje ukuba thi gqaba nje bonke because angikwazi ukudwela more ezintweni zabo because ininzi nje into abayenzile but nje bonke ababantu ngo notorious. Hayibo ndimlibela njani uHenry Oka nayo gweywe khona phebhongweni prison yena ke into yakhe inomlando wale Abuja eNigeria une counts about 13 as a terrorism wayedila nebomb yena indoda ibithatha ibomb iplant emodweni kuqhushumbe yonke lonto leyo so ebhongweni igcina abantu abafana nabo ke. Talking about Ananias Mathe nalamcimbi besuthethe weBhayibheli nansi picture yakhe nali lizwi lenkosi eceleni kwakhe awu bantu sengathi uThixo ngabaphefumulela batshintsha impilo zabo and nale video endiyenzayo ifikelele nakwaba basaqalisa ukwenza ubugebengu because imajority yabantu ne ubugebengu babo baqale at a very young age besenza petty crimes but eventually xa bemane besenza bemane wayakhula baze baba uncontrollable bazibhaqa bekule ndawo akabakuyo but nje ndithanda into babonke ibhongweni ibenzi babacula ilanguage eyi1 bayalawuleka. I'm gonna be brutally honest. I'm not saying I regret it because my whole life shaped the person that I am today, but what I know for a fact, if I could have changed some things, I wouldn't be here where I'm now. Stay away from drugs, guns, alcohol, teenage pregnancy or sex. Impilo la ejele inzima. Ngizwe nje mhlambe bekhohliswa mhlambe abanye abantu umuntu ongaze angene ejele ethi la ise 5-star hotel la awukwazi ubona yabo nje uqala once wasuswa ebantwini bakini emphakathini kukodwa nje lokho kukulimaza umqondo awukwazi ukuzenzela eyodwa ke sile ka le ka o twa tongongye ke tswang ho yona go ke fitle monana gore ke kopanye le batho be ningi ba fositse gore bonyane ba ntshwarele gobane ke isola ka holo e be ke mona.